Logo pe te vaivai ia kae faiga mai pe. Kāiga kātoa ʻe haga mai ʻi te afiafi, kua au fakaʻapaʻapa atu, mālō ʻi takotou faʻa kātaki pea mo te maʻu lelei ʻo totatou temi felāveʻi. ʻE hoko atu pe ʻi te afiafi nei ia te fia palalau ʻi te talanoa ia te fafine. Koia ʻe maʻu ia te faigamālie ʻi te afiafi nei kāiga ke tou fakatahi ai pea mo te ʻu faʻe ʻaeni ʻe tokolua, Ilaisa Kulimoetoke mai te palokia ʻo Hahake ʻi te kolo ʻaeni ko Falaleu, pea mo Aleta Telepeni mai te palokia ʻo Hihifo ʻi te kolo ʻaeni ko Vailala. Kae kāiga ʻe tou talanoa anai ki te faʻe peʻe fafine ʻo te loto fale. Kae tou hoko atu pe muʻa ʻi te lakaga nei ʻo fakatahi pea mo Niletesi Mavaetau ki tana kumi logo ʻo ʻuhiga pea mo te kiʻi temi felāveʻi foʻou ʻaeni, Toku Tofiʻa. Koʻena. Kāiga, ʻe kua fakaʻapaʻapa atu, mālō tatou kātaki. Toku Tofiʻa, ko te higoa ʻaia ʻo te kiʻi felāveʻi foʻou ʻa tatou ʻi te talanoa ʻi te taʻu ʻaeni 2019. ʻE tou talanoa ai anai ki ni higoaʻi tofiʻa ʻapi ʻo te fenua ʻaeni. ʻO hage la ko te ʻaho ʻaeni ʻe kamata te haʻehaʻele fia ʻiloʻi meʻa fuli ʻa tatou ʻi te palokia ʻo Muʻa ʻi te kolo ko Vaimalau ʻi te ʻapi ʻaeni. Leone, mālō ia tau faʻa kātaki. Ia kotou faʻa kātaki pe ʻi te ʻaho nei, siʻakotou lava mai. ʻIo foki. ʻE feala la Leone ke ke fakamatala mai ia te higoa ʻo tou ʻapi? Te ʻuhiga ʻo te higoa ʻo toku ʻapi, ko Talahaulogo. Pea ʻi ai la hau maʻu Leone ki te tupuʻaga ʻo te higoaʻi feia ʻo tou ʻapi? ʻIo. ʻE higoaʻi toku ʻapi ko Talahaulogo, neʻe ko te tagata ʻae neʻe tuʻu togovao ko Lomualito Laualiki. Pea mo tona foha ko Mikaele Laualiki. Pea mamate ia nāua, heʻeki ʻiloʻi te mafuliʻaga ʻo te hisitolia ʻo te higoa ʻae ko Talahaulogo. Pea hoki au maʻu ʻi te 70 katoa, kei maʻuli taku faʻe. Te kiʻi faʻitoka neʻe au maʻu ʻi te tuʻa fenua atu ʻo māua ʻi gāuta neʻe au gāue ai. ʻIo. Au lagaʻi ai au maʻu ai te kiʻi faʻitoka, pea au fakakoloa, pea au kole ai leva mo tona higoa, ʻo fenei taku kole. Au fakakoloa koe, ʻe au ʻiloʻi koe ko te kilisitiano, kae ke ʻalu ifo ʻo fakahā mai tou higoa mo taku ʻu tamaliki. ʻIo. ʻEi. Pea afiafi ifo pe ʻi te afiafi ʻaia. Pea ʻomai, ko fafine e lua, mole au ʻiloʻi au pe ko te ʻu fafine, pe ko te ʻu taʻahine. Mole kehe he tahi ia ia nāua. Pea mole ko ni ʻUvea. ʻIo. Ko te ʻu papalagi. Pea afiafi, ʻaho ake kua galo siʻi ʻu higoa ia ia au. Pea lua afiafi, pea toe hifo mai ia nāua ʻi taku kole kia Sesilia. Ki tou hoa? ʻEi, ʻo fakahā leva ki ai ʻonā higoa. Haʻu ia nāua mai te tuʻa puleʻaga ko te ʻu fineʻaliki Pilitānia. Neʻe haʻu ʻo foli fenua mai ʻo fakaʻaoga tana lagi fala. ʻAu haʻu ʻo aʻu mai ki ʻUmea nei, hake ʻuta mai. Pea neʻe ʻomai pe ʻi te ʻu vaka la, foʻi vaka la? ʻOmai ia nāua, neʻe ʻaumai ʻi tona vaka. Neʻe higoa tona vaka ko Faleʻaʻata Folifenua. ʻIo. Pea liliu tona vaka, kae hake ʻuta nāua ʻo nofo ʻi potu ʻae higoa ko Talahaulogo. Neʻe tala age leva e te ʻu fafine, e te fafine kia Sesilia, ʻona ʻu higoa. ʻE higoa ia ia fafine ko Talahauʻiloa. Kae higoa leva te taʻahine ko Talahaulogona. ʻE feala la ke ke toe fakamatala mai Leone, pe ʻe gata pe ia Talahaulogo ʻi Vaimalau nei, pe neʻe toe ʻi ai he koga fenua ia ʻi Lotoʻalahi, neʻe toe higoaʻi ko Talahaulogo? Ko toku ʻapi ʻae ʻi Lotoʻalahi, ʻe toe ʻavatu pe ki ai te Talahaulogo. ʻIo. Pea, Leone, ko Talahaulogo mai te tai ki ʻuta? Koia. Haʻu mai te matafaga ki toku gataʻaga. Ko ai natou ʻe nofo ʻi Talahaulogo nei? ʻI heni. ʻEi. Ko au pe, Samisoni, mo Pasikate. Tokotolu ʻaia ʻo Talahaulogo ʻi maʻuli heni. Ko te kiʻi fakalavelave fakaʻosi pea Leone ʻe au toe fia fai atu leva. ʻE mahino mai foki ko Lotoʻalahi, Taliemalaga pea mo Lausikula. ʻIo. ʻE ke mahino pe koteā ia te tupuʻaga ʻo te higoa ʻo te faʻahi ʻaeni ko Taliemalaga? Ko te faʻahi leva ʻaia ʻe ʻuhiga mo heni, neʻe ko taku kiʻi maʻu. Te hage ia kia au ko te higoa pe ia ʻo te ʻapi. ʻIo. Ia Taliemalaga. Pea kua liliu foki ia kua higoa fuliʻaki pe ia te kiʻi foʻi nofoʻaga. ʻEi foki. Ia Taliemalaga nei. Kaʻe tahi nofo pe te tuʻulaga fale mo tona ia higoa takitahi. Sio mai Leone, mālō pe ia siʻou ʻofa pea mo tau tali faigafua pe ia siʻaku haʻu ke tā palapalalau ʻi te ʻaho nei. Au fakamālō atu. Kāiga, ʻe kua mahino mai mai ia Leone Laualiki, ko te potu fenua ʻaeni, mai ʻuta ki tai, ko te koga meʻa ia ʻo te famili Laualiki. Kāiga, ko tau ʻi nei atu, ʻe tou toe felaveʻi vave pe. ʻE fakamālō lahi ki te fai fakamatala ʻa te taukui ʻaeni, kaʻe kāiga ʻe kua mahino atu ia te afiafi ʻo tatou, ʻe feala ke tou palalauʻia ia te faʻe peʻe fafine ʻo te loto fale. Koia Ilaisa Kulimoetoke, fakamālō atu, mālō ia te faʻa kātaki, pea mo tau lava mai pe ke tou felaveʻi ʻi te afiafi. ʻIo foki. Mālō ki ʻAliki, siʻi maʻu mālōlō pe, pea mo te lotuʻaki pe foki ʻo te gāue. Aleta Telepeni, mālō ia tau faʻa kātaki, pea logo pe te vaivai ia kaʻe ke faiga pe ke ke kaku mai ke tou felaveʻi. ʻIo foki, mālō pe ki ʻAliki, siʻi faʻa kātaki pe ʻi te ʻaho nei, pea mo te maʻu mālōlō pe, mo te faigaʻi ai pe ʻo te ʻu gāue ke fakahoko. Ilaisa Kulimoetoke, kua mahino ia te kupu taki ʻo te afiafi ʻa tatou, ʻe tou palalauʻia ai pe ia te fafine, kaʻe neʻe au filifili koulua ʻi te afiafi ke tou talanoaʻi ia te faʻe peʻe fafine ʻo te loto fale. Kaʻe ʻamanaki ia te loto Ilaisa ke ke tuku mai muʻa ia tau taʻofi tāfito ki te maʻuhiga ʻo te fafine. ʻIo, mālō ki ʻAliki. Kaʻe fakalelei he ʻe au fia tuku pe muʻa he kiʻi fakaʻapaʻapa kia potu fuli ʻe tonu ke fakaʻapaʻapaʻi ʻi ʻUvea nei mo Futuna. ʻE taumuʻa ʻaki atu pe ia te ʻu fakaʻapaʻapa fuli kua tuku atu ʻi te fale nei. ʻE au mahalo ʻe feʻauga ai pe. Kaʻe ki ʻAliki, ʻe au fia tali leva ki siʻi fehuʻi kua ke fai mai ʻo ʻuhiga mo te ʻu koga gāue ʻa te fafine. Ko te fafine ia ʻi taʻaku fakakaukau ʻaʻaku tokotahi, ko te manuʻiaʻaga ia ʻo te ʻu kiʻi famili fuli pe. ʻI tona ʻuhiga ʻi tana faʻahiga taki mo tana kātaki pea mo tona ʻofa, ko te kalasia ia kia nima ʻo tana kiʻi fānau, ʻo feia ai pe mo tona hoa, pea mo te kiʻi famili fuli. Koʻena te fakaʻuhiga atu e au ia te koga ʻae au ui ko te manuʻia ʻo te famili, he ka mole he faʻe ia, mole he fafine ʻi te loto fale, ʻe mole he meʻa ʻe lelei. Aleta Telepeni, koteā ia taʻau ia taʻofi ki te fafine peʻe faʻe ʻo te loto fale? Mālō ki ʻAliki. ʻE hage pe ko te koga kua tuku atu anai he tehina moʻoku. ʻO ʻuhiga mo te faʻe, kua ke fakalavelave mai ia te fehuʻi ʻaia. Ko taku fakakaukau ki ʻAliki ki te faʻe, ko te tumutumu ʻaia ʻo te famili. ʻO te tamai, pea mo te fānau, pea mo kita ʻae ko kita ko te faʻe. Ko te tali mamahiʻaga ʻaia ʻo te faʻe, ko ia pe ʻae kua ʻe kita manatuʻi pe ia tata ʻu kiʻi fānau ʻi te temi fuli pe ʻe kita nofo ai mo nātou, lolotoga ia te temi ke nātou maʻopoʻopo ai ʻi ʻota tafa. Koia, ki ʻAliki ka mole he faʻe ʻo te loto fale, kua ke mahino pe la ki ai, kua ke sio mata pe ki ni ʻu ʻihi kiʻi fānau, mole kei ni ʻanatou ʻu faʻe. ko te fakaʻofaʻofa. Kaʻe ʻamusia age la te faʻe kei maʻuli, kei ina ʻopoʻopo mai tana kiʻi fānau ki tona kiʻi loto fale. Aleta Telepeni, ʻe hoko atu pe ia ta palapalalau, he ko ʻeni kua mahino mai ia tau taʻofi ʻuhiga pea mo te faʻe peʻe fafine ʻo te loto fale. Ko ʻeni ʻe mahino foki ko tou taʻu 74 ʻaeni, pea ko tau fānau ko te toko 10 tagata ʻātea. ʻE feala ke ke fakahāhā mai ia te ʻu puleʻaki neʻe feala ke ke fekumi foki moʻo pusiaki ʻo tau toe fānau ʻaeni, tafito neʻe tagata ʻātea? Mālō Kiʻialiki. Ko te koga kua ke fakalavelave mai ki ai, huʻuga mo te fānau, ʻe moʻoni. Kaʻe neʻe ki toku loto ʻae ʻoku ʻae ko te faʻe, koia neʻe kua au tuku atu ʻananai, ko te taliʻaga ʻo te mamahi. Ko taku fānau, mahino kia koe Kiʻialiki, neʻe mole he fafine ʻi taku fānau, neʻe 10 tagata ʻātea. Pea logo la te fānau tagata katoa ʻaia, kaʻe neʻe au poto pe, pea au malava pe ʻi tona faigaʻi ʻo natou, ʻi tonatou akoʻi kei liliki, ʻo aʻu ai ki tanatou ʻalu ki te ʻu nofoʻaga lalahi, ʻo kaku mai ki te temi ʻaeni, ko natou liliu ai leva ko te ʻu kiʻi tahi ʻu kiʻi tamai ki tanatou ʻu kiʻi famili takitahi. Ilaisa Kulimoetoke, ko tou taʻu 78 ʻaeni, neʻe ke toko hiva, toko fā fafine pea toko nima tagata. Neʻe feafeaʻi ia tau faigaʻi mai ia tau toe fānau ʻaeni? Io. Mālō Kiʻialiki. ʻI te kiʻi famili ʻaia toko hiva, neʻe lelei foki he neʻe kua gāue pe te matuʻa. Kaʻe kia au leva neʻe mole foki he gāue, he ko taku nofo pe ʻo tauhi te fānau. Kaʻe au fai foki ia te ʻu kiʻi gāue fulifuli pe neʻe au lavaʻi hona fai ʻi te loto fale. Ko te ʻuhi ai pe ko taku tokoni ki te maʻuli ʻo taku kiʻi fānau. ʻO fai pe te ʻu gāue fulifuli ʻae fakaʻuvea ʻe ke mahino pe ki ai Kiʻialiki. Mai te lalaga ki te tohi lafi ki te ʻu kiʻi meʻa fuli pe ʻe au ʻo totogi, ʻo fakaʻalu ai pe ia te maʻuli ʻo te kiʻi famili. Mo te ʻu faʻahiga gāue kehekehe pe neʻe kita ʻiloʻi foki hona fai ʻi te temi ʻaia. Kaʻe ki te temi la ʻaeni kua mahino kua noa leva foki. Mole leva kei tatau te ʻu māmālohi ia ʻi te temi. Kotea ia tau fuafua leva Ilaisa, he ko ʻeni neʻe ke nofo pe ʻi loto fale ʻo faigaʻi ia kiʻi koga fuli ʻe ʻaoga ki te tauhi ʻo tou kiʻi famili, pea ke fakatatau ki te faʻe ʻae ʻe maʻuli gāue papalagi? Io. Ki te māvae kehekehe ʻo te ʻu koga ʻaia, hage ki te gāue papalagi pea mo te gāue ʻae ʻi te loto fale, neʻe au ui pe ʻe tatau. He neʻe ke gāue pe koe ʻi te ʻaho fuli, neʻe maʻu ai pe tou maʻuli. He neʻe kua au ui feia pe la ʻi toku kolo, ka ke gāue ia te ʻu lau ʻakau pea mo te ʻu lau tutu, ʻe mole ke ui e ia he ʻaho ʻe ke hala ai mo te ʻu maʻuli, ʻe maʻu pe tau foʻi falā ʻi te ʻaho fuli. He talu la taʻaku gāue feia, mo taʻaku pe ʻiloʻi, ʻe au fimalie ai. He ʻe au maʻu ai te ʻu kiʻi meʻa fulifuli ʻae loto foki ki ai taku kiʻi fānau. Pea ʻe ʻaoga kia natou ʻi te kei liliki, ʻo aʻu ai pe foki la ki tanatou kua lalahi. Ko te ʻu faʻahi la ia ʻaia Kiʻialiki, mole he temi ia ʻe mahino te gāue papalagi ia. Pea ʻe tou ʻiloʻi fuli pe, ʻe fimalie age natou ʻaia ʻe gāue, tafito natou ʻe gāue ʻi fale. Kaʻe ki te ʻu gāue leva ia ʻae ʻi fale ʻa te fafine, ko ʻana ia ʻu gāue ʻe mamahi, pea mo te faigaʻi foki ʻae mo sio mai ki te ʻu faʻahi ʻae tonu ke toe hou mai ʻo, pe ko te fai ʻo te kuka, pe ko te fai ʻo te fō, te ʻu meʻa ʻaia. Kaʻe ki tana ʻu gāue, kua na fai ʻaki ia tona loto lelei he na ʻiloʻi ia ʻe maʻuli ai pe ia. ʻAe neʻe toka lelei ai pe te maʻuli ʻa te kiʻi famili. ʻE feafeaʻi ia tou potu Aleta Telepeni, tafito ʻi taʻau pe foki nofo ʻi fale ʻae ʻo tokaga mo faigaʻi ia tau kiʻi fānau? Io, kua lelei Kiʻialiki. Ko te koga huʻuga la ia pea mo au ʻi toku potu. Talu te temi neʻe kei au nofo mai ai ʻo tauhi taku kiʻi fānau ʻi te kei liliki, neʻe au fiafia lahi ʻosi pe au. Na logo pe ʻae neʻe mole haku kiʻi tamasiʻi fafine, kaʻe neʻe au fiafia ʻosi pe ʻi taku tauhi ʻae taku fānau tagata, pea neʻe fakalogo pe natou. Kaʻe ki toku maʻuli katoa ʻo māua tau mātuʻa, ko te meʻa pe neʻe mā pusiaki ʻi te temi ʻaia neʻe mole foki heʻeki hina gāue paʻaga ia ʻa māua. pe ko toku hoa, pe ko au. Ko te maʻuli pē ia mātou, ko te tai, ko siʻi ʻalu ia siʻi matuʻa ki te tai ʻo gelu. Pea ʻalu ake ʻaena ʻo fai hina ʻamatou kiʻi meʻakai. Pea mo te toafa pē ia, ko te utu. Ko siʻi olo ake nei ʻo Lotumahoa, ʻo ʻAvaifo, ʻo fai ʻaki ia siʻi pusiaki mai ʻa te kiʻi fānau ki te ʻu nofoʻaga, he kua tahi haʻu leva foki nātou ki te ʻu nofoʻaga. Koia la kua maʻu ai foki ke mā maʻu hina ʻu faʻahiga, te ʻu kiʻi faʻahiga meʻa, honatou ʻu kiʻi maʻuli mo ʻonatou kiʻi meʻa laufi ki te nofoʻaga ke nātou tahi vete ʻo ʻalu ki ai ʻo maʻuli ai. Kaʻe neʻe ke fakaʻamu Aleta ke maʻu hina ʻau fānau fafine? Koia kiʻi ʻaliki. Mahalo ko te fafine fuli neʻe nofo pē ʻo fakaʻamu ki hina ʻana kiʻi taʻahine. Pea ʻamusia la te tahi faʻahiga neʻe vaevae tatau ki ai ia te ʻofa ʻaia mo te koloa ʻaia. Kaʻe kia au neʻe vae mai pē ko te laini pē ʻe tahi. Kaʻe neʻe na logo pē la te laini ʻaia ʻe tahi ko te tagata, kaʻe neʻe au tali fiafia pē, pea au tali lelei pē, pea neʻe mole au piko ai ʻi te tauhi ʻo taku fānau tagata. ʻO aʻu mai ki te temi ʻaenī, kua ʻi ai te faga mokopuna, koia ʻaē mole kei au, au ʻui pē au, ʻe au ʻofa ai pē au ia nātou ʻo aʻu ki te temi ʻe hoki au mavae ai ʻi te mālama nei. Ilaisa, ʻe faigamālie foki ia tou potu, he ʻe ʻi ai tau fānau fafine pea ʻi ai mo tau fānau tagata. ʻE kehekehe ia te ʻaluʻaga ʻo te pusiaki ʻa koe tāfito ki tau fānau? Ko siʻi faʻahi leva ʻaia kiʻi ʻaliki, mole au ʻui au ʻe kehekehe. He ʻe tatau ʻosi pē ia. He ʻe mai te tagata ʻo aʻu kia nātou fafine, ko te meʻa pē ia ʻe tahi ʻi taku pusiaki mai taku kiʻi fānau. Kaʻe neʻe au fiafia age pē au moka neʻe hahaʻi ia nātou fafine. Kaʻe logo foki he meʻa ke feafeaʻi, ʻe fakalogo foki ia ki te vaevae ʻa te tokotahi. Kaʻe ki te ʻu faʻahi la ia ʻaia ke fakalavelave kiʻi ʻaliki, mole kehe ia, he ʻe tatau ʻosi pē tou loto ʻofa ʻaē ki tau tamasiʻi tagata pea mo tau kiʻi tamasiʻi fafine. Kaʻe koteā ʻaē neʻe ke fakaʻamu ai ke kaugamālie age tau fānau fafine? Neʻe au fakaʻamu pē au ʻi taku ʻiloʻi he neʻe ko mātou la, tamatou te fānau ʻaenī ʻe au kau ai, neʻe kaugamālie foki mātou fafine. Neʻe mātou toko 10 foki. Fafine. ʻEi, kaʻe neʻe toko ono ia mātou ia ʻaē fafine. ʻEi, neʻe ko ia ʻaē neʻe au fakaʻamu ai au, ʻi taku pē sio ki tamatou fetokoniʻaki hahaʻi mātou fafine. Koia pē ʻaē neʻe au fiafia ai au fakaʻamu ke hahaʻi ia nātou fafine. Kaʻe ko ʻe tatau ʻosi pē, ko sio pē foki la ʻi te temi ʻaenī ʻe tatau ʻosi pē ia mo te hahaʻi mai ia nātou tagata. Pea lua foki la, he kua nātou taki faʻu pē, kua tagata fafine, taki toko fā. He kua puli foki te toko nima tagata. ʻE hoko atu pē ia taku fia ʻiloʻi meʻa fuli Ilaisa, tāfito leva he ko ʻeni ʻe mahino ko koulua tokolua, ko te ʻu faʻē koulua, ʻe koulua maʻuli pē ʻi te loto fale ʻo tokaga ki gāue fuli ʻo te loto fale. Koteā ʻi te tokolua ʻuhiga faʻē ia te faʻahiga sio pe ko hakolua faʻahiga vaevae ʻapē ki te ʻu faʻē ʻaē fakatahi mo tātou ʻi te afiafi, ki te maʻuli ʻaē ʻo te faʻē ʻe tonu ke na faʻifaʻitaki? ʻIo. Ko te faʻahi leva ia ʻaia kiʻi ʻaliki, ʻi taku pē faʻahiga fakakaukau ʻaʻaku. Ko te faʻē foki ia, ʻaē tonu ke na haga foaki te faʻifaʻitakiʻaga lelei ki te ʻu fānau. Pea ʻi te ʻu fānau ʻa tātou ʻe tou ʻiloʻi lelei pē, ʻe tahi nofo pē ʻi tana ʻulugaga ʻa te fānau, kehe te tagata, kehe te fafine. Kaʻe maʻua pē ia te akoʻi ia ʻaē kita ko te faʻē ke fai. He ʻi ai pē te fakalogo, ʻe ʻi ai te talagataʻa, he feiā pē te fānau fuli. Kaʻe ʻe maʻua ia ke fai. Mole maʻua ia ke kita holomuli ʻi te ʻu koga ʻaia. Kaʻe he ka kita fekau pē ke na fai te meʻa ʻaē lelei, ʻe na fai. Kaʻe ka mavae atu leva ia ʻo puli atu mo kita, pea kua kehe te meʻa ia ʻaē ʻalu ʻo fai ʻi tuʻa. ʻO feiā pē ia mo te fafine, ʻe hagē la ia ʻe matafaigafua kia au te fafine, he nofo foki ia ʻo tatafa. ʻE kita fakatotonu pē kita te meʻa fuli, pea ʻe na fai lelei pē ia te ʻu meʻa fulifuli, pea ʻe kita ʻiloʻi ʻe na nofo ʻo fakalogo kia kita. Kaʻe hagē matafaigataʻa kia kita te tagata. He ko te kiʻi temi veliveli pē foki ʻe nofo ia ʻo tatafa. Pea ulu atu ia ʻo puli ʻo takafaʻitaliha. Ko ʻena la tona ua natula kehekehe ʻa te tagata mo te fafine. Kaʻe au ui au mole he meʻa ia kehe. Ko te tatau pe te tagata mo te fafine, kehe pe ia ke poto ia natou ʻi te feʻofaʻofani, ke feʻofaʻaki tuʻumaʻu pe ʻaia pe. Ko ʻeni foki Ilaisa ʻe tou palalau ko te akoʻi fānau ʻaia mo te fakahinohino ʻaia ʻa koutou ʻu faʻē mo kui mo ʻatu. ʻI te lakaga nei kua au logo foki ki te palalau ʻaē mole kei tatau ia te ʻu fānau ʻo te temi ʻaenī mo te ʻu fānau ʻaē la ʻo haʻu ai kia koutou. ʻE ʻi ai hau taʻofi mai ki ai Ilaisa? He ko ʻeni foki ʻe tau fānau fafine, ʻe ʻi ai mo tau fānau tagata. ʻE moʻoni ʻe mole foki kei tatau ia ʻi te temi nei, kaʻe au ui pe au, mole pe kei fai te gāue ia ʻa te faʻē. ʻAē ko te tafito pe ki te fafine. ʻAē ke taupau tana tamasiʻi fafine ʻi fale ke sio ke tafito te tamaliki ʻaē kei ʻeva foki. Koia au ui ai au mole faʻa tuku ia e au te hala ki te tamasiʻi. He ko kita ia ʻaē ko te faʻē, ʻaē tonu ke kita tauhi, ke kita kumi foki ʻi te lolotoga ʻo te ʻaho, pe ʻi fea, pea feia pe mo te poʻuli, tafito te poʻuli. Ko taʻata tamasiʻi fafine ʻaē tonu ke kita kumi. Kaʻe ko tona foki ʻaluʻaga, he ko te loto faʻitaliha ia ʻi te temi ʻaenī, ʻe mole foki kei tuʻu age he tonu ia he faʻē. Ko na te ʻu faigataʻa ia ʻaē kua hoko ʻi te temi. Kaʻe koia la ʻaē au ui ai au, ʻe tou fetukuʻaki pe. Kaʻe hala tatau, he ka hala tau taupau ʻaē ko te faʻē, he mole fakalogo foki te fānau ia. Ko te ʻu faʻahi pe ʻaia kua hage ai mata faigataʻa ʻi te temi nei, pea tou ui, kua taka faʻitaliha foki te fafine, pea kua na toe palu foki te meʻa ʻaenī ko te kava. Koia ʻaē au ui pe au, ke mālohi pe ia te tamai ia mo te faʻē, tona tau taʻofi, tafito pe te taʻofi ʻo te tamaliki fafine ki te inu mo te haʻele feia foki, he ko tou māhani pe, tafito foki mātou ʻaenī, neʻe māhani ko te tagata pe foki ʻaē ʻalu haʻele. Aleta Telepeni, ʻe au haʻu mai ki tou potu, he ʻe ko koe ko tau fānau tagata ʻātea, pea ko te foʻi toko 10. Neʻe feafeaʻi ia taʻau ia akoʻi fānau, tafito ki tau fānau tagata, he ko ʻeni kua hā mai te ʻu faigataʻa ia neʻe felāveʻi mo Ilaisa ʻi tana fānau fafine mo tana fānau tagata. Kaʻe ko koe neʻe mole hau fānau fafine. Mālō Kiʻialiki. Ko te potu kua ke fakalavelave leva ki ai, ʻo ʻuhiga mo te fānau tagata ʻaenī ʻaʻaku ia. Koia neʻe kua au tuku atu pe ʻanai Kiʻialiki. Mai ia ʻi te ʻuluaki, ko te kiʻi tama, pea lua neʻe au ui pe leva, kua haʻu ke fafine. Pea ʻalu age kua tolu, pea au ui ʻe fafine. ʻO kaku ai ki te 10, koia la ʻaenī ko te tagata ʻātea. Pea ʻi ki toʻoku la loto, ʻaē ko te loto ʻi faʻē, ʻe au fakamālō pe au ki te ʻAliki, ʻe na ʻiloʻi pe toku loto. Kapau ʻanai ʻe lagi ai hina kiʻi fafine ʻe tahi ʻi te kiʻi foʻi lotolotoiga fāmili, pea ʻe mahino ko toma ʻatua pe ʻaia. Kaʻe tuku leva ia te kau tagata. Koia la ia Kiʻialiki, ki taʻau fakalavelave ʻuhiga mo toʻoku faʻahi ʻaē ko au ko te faʻē, au fiafia lahi ʻosi pe au. Pea mole au piko, au tala fakahagatonu atu pe au. Pea ki te ʻuhiga ʻaē ʻo te fānau, ka kita faikoleʻi pe ʻo lau te Alafa Malia ʻi te uhu, pea afiafi pea lau te kiʻi tamai Eselo, pea momoe ia nātou, pea ala ake, koia ʻaia. ʻO aʻu ai ki tanatou ʻalu ʻo ako, mo tanatou fakahinohino feia ʻaia, ko te faikole, ko te ʻAtua, ko te mahafu pe ʻaia, ʻo nātou ko te ʻu fānau, mo kita ʻaē ko te faʻē mo te tamai ʻi fale. Koia la ʻaia Kiʻialiki, au talitali atu pe ki te ʻu koga ʻaia kua ke fakalavelave mai, ʻo ʻuhiga ia mo taʻaku tauhi fānau. ʻI taʻaku tauhi taʻaku kiʻi fānau, neʻe au fiafia lahi ʻosi ai pe au. Pea neʻe heʻeki au piko au ʻi tonatou tauhi. Temi ʻaenī, kua natou mavetevete ai, pea ko ʻanatou pe leva toe faʻufaʻu ʻanatou kiʻi fānau. Ke hagē ko te temi ʻaē neʻe au akoʻi ai nātou ki te faikole ʻi loto fale, ʻi te uhu mo te afiafi. Koia la ʻaē Kiʻialiki, hina kiʻi tali nounou atu pe ʻe ʻavatu ki siʻo potu, kua ke fakalavelave mai, ʻuhiga mo toʻoku loto ʻaē ki taʻaku kiʻi fānau. Aleta Telepeni, ko ʻeni foki kua mahino ko taʻau ia toko 10, pea kua lua fakatatau mai leva ki te lakaga nei, kua fakatuʻakoi pe ia te ʻaluʻaga ʻo te kaugamālie ia ʻo he kiʻi fānau ʻa he kiʻi taumātuʻa. ʻE ʻi ai hau faʻahiga taʻofi ki ai Aleta? ʻIo, mālō ia Kiʻialiki te fakalavelave ʻaia. Pea ʻe ko ia la ʻi taʻaku tali atu ʻae kia koe, mole au ui atu au kia natou ʻaia ʻe feafeaʻi, ʻe kovi, peʻe mo au ʻaeni neʻe au maʻu ia te fanau kaugamalie ʻaia, au ui pe au ʻe tahi ʻalu pe siʻi fafine ʻi tona natula, mo tona tofiʻa, tona kiʻi vahe neʻe tuku ifo e te ʻAtua kia kita, ke kita haga ʻo tauhi tata kiʻi fanau. Au fiafia pe au ki te ʻu koga ʻaia ʻe natou kua hoko ʻi te temi ʻaeni, kua natou tahi maʻu tona kiʻi famili. Ilaisa, ʻe feafeaʻi ia tou potu tafito ʻi te fakalavelave ʻaeni neʻe tuku ake kia Aleta, he ko taʻau foki la toko hiva, kaʻe ko te lakaga ia ʻaeni kua fakagatagata pe ia e te taʻi tupu foʻou ia te kaugamalie ʻo he kiʻi fanau. Io. Ko te faʻahi leva ia ʻaeni kiʻi ʻaliki, ʻe mole au ʻio au ki ai, ʻae ko te fakagatagata ʻo te fanau. ʻUluaki pe, ʻe ʻi fea te ʻAtua ʻi te temi ʻaia? He ko ia foki ʻae pule ki te meʻa fuli, ki totatou fakatupu, ki te lau ʻakau mo te manu mo te ʻa fulifuli, ko te ʻAtua. Kua tou fai pule ake leva tatou, ʻo ʻuhiga mo totatou kiʻi maʻuli fakasino, mo totatou ʻu fimalie. Kaʻe tuku leva ki muli te ʻAtua ai. Ko te meʻa ia ʻaena, mole au ʻio au ki ai he ʻaho. ʻE au kole pe au ki te hahaʻi, ʻae kua natou faigaʻi te fakaveliveli ʻo te fanau. ʻOia ʻae ko te kololia ʻaena kia koe moka ʻe foaki atu hau toe fanau lahi. He ko te gaue ʻaia ʻa te ʻAtua ʻe ina fakaha mai tona mafimafi. Koia ʻe au tali lelei au te ʻu meʻa fuli. ʻE au loto au ke tuku pe ia fakalogo ki te gaue ʻa te ʻAtua. He mole tou pule leva tatou ki te puleʻi ʻo totatou maʻuli fakakilisitiano. Ko taku ʻaia manatu kiʻi ʻaliki, kaʻe tou ʻiloʻi pe tatou ʻi siʻi loto faʻitaliha ʻo te tagata mo tana kua fia fimalie foki ʻi he faʻahiga meʻa. Kaʻe mo te fakanounou ʻo te temi he kua maʻua gaue, ʻe fakalogo pe ia ki te loto. Ko ʻeni foki Ilaisa ʻe logo foki la ia te kaugamalie ʻo tau fanau, kaʻe toe mahino mai neʻe ke toe tuʻulaki pe pea mo te faigaʻi ʻo te ʻu kiʻi koloa fakafenua ke ke toe hai foki ki te fakatahi ʻo kau ki ni fakatahi lalahi ʻa te hahaʻi fafine. Feafeaʻi ia tau fakahoahoa ia te temi ʻaia Ilaisa ki tau faigaʻi tau ʻu gaue ʻae ki te fakatahi pea mo tau faigaʻi pe mo tau kiʻi fanau? Io. Ko te temi leva ʻaia kiʻi ʻaliki neʻe au gaue leva ʻi te meʻa ʻa te hahaʻi fafine ʻi ʻAkaʻaka. Neʻe ʻi ai leva te kiʻi temi neʻe au takitaki ai. Pea ʻe au ʻalu ʻi te ʻaho fuli ʻo nofo ki ʻAkaʻaka, ko taku faiga foki ʻae ke maʻu te hahaʻi ki te gaue. Pea ko taku kiʻi fanau la, kua fai pe siʻi kiʻi maʻuli ʻo ʻave ʻo tuku ki ai, ʻae he kua olo foki ʻae ʻo ako. Kua liliu pe ia mai Lano, ʻo hihifo ʻi ʻAkaʻaka hage homatou ʻapi, ʻo taupau ai te maʻuli. Pea ʻosi, kau vahe te gaue ʻi ai. ʻE tahi nofo muʻa natou, ʻo tahi tohi tana kiʻi lafi, pe ko hana kiʻi sekie, te ʻu kiʻi meʻa fuli feia. Koia ʻae au ui ai au, ʻe faigafua pe foki ia te toʻo ia ʻo te ʻu gaue, pea mo siʻi tauhi ki tata fanau. He kita fakakaukauʻi pe kita, ʻe mole feala ke kita moe lelei ʻi te poʻuli, ʻi tata faiga ʻae ke maʻu he kiʻi faʻahiga meʻa ke teuteuʻi pe kotea te meʻa ʻae ki he mo he. Ki tanatou feoloʻaki ʻi te ako, pea mo te liliu afiafi, kua haʻu leva natou ʻo liliu ki fale. He ko ʻeleva au ia pea mo te fehole mai ʻo te uta ʻo ʻalu, ʻo feia pe ʻi te ʻaho fuli kiʻi ʻaliki. Pea au liliu pe ʻi te ʻuhu ʻo hage pe ko te, ʻe au gaue pe au ki te ʻu meʻa ʻae ʻo te fakatahi. Pea mo taku gaueʻi pe mo tokaga foki ki te fanau. Kotea ia tau sio Ilaisa ki tau akoʻi ʻae ki tau fanau ia te ʻu gaue fakatatou? Neʻe fiafia ʻosi kiʻi ʻaliki. Natou fia fai ʻosi. ʻE natou tahi vetelani, kua poto fuli ia natou ʻi te fai ʻo te ʻu faʻahiga meʻa fuli ʻae ki te lafi. Pea toe lalaga mo te lau ʻakau ʻo fai ʻaki ʻae ia te ʻu ʻaiʻaga tohi, te ʻu meʻa fulifuli feia. Kua popoto ʻosi ai. Aleta Telepeni, ko ʻeni foki ʻe kua mahino mai te potu ʻo Ilaisa ia te gaueʻi ʻo te ʻu koloa fakafenua neʻe toe kau foki mo ia ki te ʻu fakatahi. ʻE feafeaʻi ia tou potu ʻi te koga ʻaia? Mālō kiʻi ʻaliki. Ko te koga ia ʻaeni kua ke fakalavelave huʻuga mo te ʻu gaue feia. Neʻe mahino pe ia kia koe kiʻi ʻaliki siʻoku maʻuli tokotahi ʻae ʻi loto fale. Mole kei he faʻe, mole kei he tamai, ko te fanau pe. Ko te meʻa pe ia neʻe au akoʻi kia nātou ki tanatou fakamaʻa tomatou ʻapi, ʻe ʻosi pē te kiʻi inu kafe, ki te ʻalu ia nātou ki te huo, mo te hiko, mo te fai ʻo te ʻu meʻa fulifuli. Neʻe ke akoʻi tatau pē ki ai te ʻu gāue fakafafine mo te ʻu gāue tagata. Koia lā ʻaia. Koia lā ʻaia kiʻi ʻaliki. ʻE maʻua pē ia nātou ke nātou ako, he ko te koga lā neʻe kua nātou tokoni mai leva lā kia au, tāfito foki mokā hoko he ʻu faʻahi, he ʻu temi ʻe nātou ʻalu ai ki te ʻu fakatamaliki foki ʻaē te ʻu nofoʻaga. ʻE ko te meʻa pē leva kua nātou māhani ki ai, ko siʻi olo ʻo toli kakala. Kua fakahinohino pē kia nātou te tae mai ʻo te hea, te fasi mai ʻo te maile, feiā lā te ʻu koga ʻaia ʻo tānaki mai ki fale, pea ko au leva ʻe au haga ʻo teuteu ʻi te ʻu koga ʻaia, mo ʻonatou tau foki ki te ʻu fakatahitahi fuli ʻaē te faga tamaliki. Pea neʻe ke fīmālie ai pē koe, Aleta? Neʻe au fīmālie, koia lā kiʻi ʻaliki ʻaē au ui atu kia koe ʻi te kamataʻaga, neʻe au fīmālie ʻosi ai pea au neʻe mole au kinakina, pea mole au ui au ʻe ʻi ai he tahi ʻu maʻua kehe, au maʻua pē ki taku kiʻi fānau, mole he meʻa ʻe kovi kia au. Feafeaʻi ia te gāueʻi ʻo te ʻu koloa fakafenua ʻaenī ʻo hagē lā ko Ilaisa pea mo kau ki te ʻu fakatahi ʻa te haʻe fafine? ʻIo, sio koe ko te ʻu gāue fakafenua ʻaenī kua talanoa mai ki ai ia Ilaisa, ʻe moʻoni, neʻe au kau ai ia temi lā ʻaē kei au māmālohi ai pē, mā fakatahi pē mo Ilaisa ʻi te GIE. Pea ʻe ko te ʻu ʻōmai pē ia, ko te tui pē ʻo te figota, ko te ʻōmai ʻo lalaga ia te ʻu kiʻi kato, pe ko te lalaga, pe ko te fai ʻaē he ʻu kiʻi kiefau. ʻO mātou fakatahitahi ai pē mo te hahaʻi fafine ʻaenī ʻo ʻUvea nei, mai Muʻa ki Hahake nei, potu ʻaenī ʻo Ilaisa, ʻo feiā mo mātou mai te potu ʻaē mai Hihifo. Kae ko tau haʻu lā ʻaia, Aleta, ʻo kau ki te ʻu gāue ʻaia mo te ʻu fakatahi, ʻe feafeaʻi tau fakahoahoa ia tou temi ʻaē ki tau fānau pea mo tau kau ʻaē ki te ʻu fakatahi fēnei? Sio koe kiʻi ʻaliki, ki te fakahoahoa ʻa te temi ki te fānau pea mo te ʻu gāue fakatahi fakafenua, ʻe ʻi ai pē te ʻaho leva ia ʻo te fakafenua. Ka kua ui mai pē ia ʻe hoko te koga ʻaē ʻa te hahaʻi fafine fakatahi, pea ʻe au ʻalu pē au ki ai, kae tuku pē muʻa ia fale ia. Hoki au liliu mai pē mai ai, ʻo haʻu leva ʻo faʻu tokotahi pē ia fale. Koia lā ʻaia kiʻi ʻaliki ʻe au fakahāhā atu pē au te ʻu koga ʻaʻaku, ʻe au nofo au mo au ʻi siʻoku ia kiʻi loto fale masiva. Ilaisa Kulimoetoke, ko ʻenī kua tou kaku foki ʻo talanoa ki takulua ʻu gāue fakafenua, he ko te toe kumiʻaga pē foki ʻaia ʻo mahalo ʻo te maʻuli ʻaē ʻo te kiʻi fāmili. Neʻe koteā ia takulua sio ki te kamata mai ʻaia ʻa koutou mo te faigaʻi foki pe neʻe haʻele lelei ia te ʻu kiʻi gāue ʻaia neʻe koutou fakahoko? ʻIo, mālō kiʻi ʻaliki. ʻI te kamata mai ia te ʻu gāue neʻe haʻele lelei pē ia. ʻO ʻi tona tupuʻaga ʻaē, neʻe lahi te manako foki ia ki te fai ʻo te gāue. He ʻau palalau lā ʻo ʻuhiga tāfito he ko tomatou ʻapi, neʻe au faiga leva ke fakatahi te tamaliki ʻo ʻōmai foki ʻo akoako te tohi lafi, te ʻu kiʻi meʻa feiā. Pea neʻe haʻu pē foki ʻaē fia haʻu. ʻEi, kae pupuli atu pē te pupuli ia. ʻO lava lelei, ʻi te temi lā ia ʻaenī, au sio pē lā ko te taʻi faʻahiga ʻaia, kua fafine foki lā ia, ko nātou pē lā ia ʻaia ʻe popoto ʻi te fai ʻo te ʻu gāue. ʻAē pē ia neʻe nātou ō ki te ʻu kiʻi gāue ʻaia ʻi te temi. He neʻe faʻa haʻu foki lā te ʻu kiʻi fafine gāue mo siʻi ʻu tāupoʻou, ʻo ako gāue pē ʻi te ʻu kolo, he au kole tuʻumaʻu au ke haʻu ki tomatou ia ʻapi. He lahi te tamaliki ke ōmai foki ʻo ako ʻi te ʻu kiʻi gāue. Pea koia pē lā ia, ʻi te temi lā ia ʻaenī, ko ʻi aga pē foki lā au ki te taʻi kiʻi fafine ʻaia neʻe nātou ōmai ʻo ako ʻi te, ko koutou pē foki ʻaenī neʻe ōmai ʻo ako gāue tuʻumaʻu. ʻEi, koia pē foki lā ʻaenī kotou popoto ai pea kua kotou manako pē koutou ki te fai ʻo te ʻu gāue. Kae lahi pē foki te takataka feiā pē ia, ʻe fakafalala pē ia ki tana ʻu kiʻi meʻa ʻe na fai tokotahi kae. ʻE au ui pē au, ʻe mole he tonu ia ki te fakatahi. He lava ai te ʻu gāue ia. ʻE moʻoni ʻe kita gāue foki ʻi tata ʻapi tokotahi mo tata kiʻi fānau. Kae ka hagē leva ʻaē kua kita tō ki te fakatahi ʻo, ʻe lava lelei ʻosi he hagē foki ʻe māholo te gāue. Au ʻiloʻi foki Ilaisa, he kua ʻiloʻi pē ʻi ʻUvea nei kātoa mo Futuna ia te kolo ʻaenī ko Falaleu ʻe ke maʻuli ai, ko te kolo faʻa gāue. Tāfito lā he ko ʻenī pē kua hā mai tou potu, neʻe ke faʻifaʻitaki ia te faigaʻi ke akoʻi foki ia te ʻu fānau ʻo Falaleu, tāfito ia te taʻi fafine ʻo aʻu mai ai ki te lakaga nei. ʻE ke sio ʻe feala anai ke taʻofi ia te koga ʻaia Ilaisa, tāfito e te ʻu taʻi fafine ʻaenī ki muli mai? ʻIo. Sio koe ki ʻAliki, ʻe taʻofi. He ko taku sio ʻi te nei nei, mai te fakatuʻutuʻu mai foki la, he neʻe au nofo pe leva foki ʻo taki te kolo ʻi te kiʻi temi ʻaia. Neʻe ʻi ai leva te ʻu kiʻi fakatuʻutuʻu foki neʻe au fai ʻo ʻuhiga mo te fakahaʻele ʻo te ʻu gāue. He ko te faua ʻo te temi ʻaia, ko Faua Soane Paleto. Tagata foki neʻe faʻa gāue, te agi gāue pe foki ki te tagata. Pea neʻe au fakaʻamu leva, pe koʻe foki la ʻe nonofo noa te hahaʻi fafine kae mole fai he kiʻi gāue. ʻO fai leva te ʻu kiʻi fakaʻamu feia ke matou haga age la ki te tutu ʻo faigaʻi te ʻu koga ʻaia. ʻO faifai foki la ʻo lava. Pea au kole age leva ke tou fai fakatahi, ke mafai ai e ia ʻae vaivai he fai hana kiʻi meʻa. Pea ko ia ʻae ʻe tokotahi, hage la finemui kae kei tokotahi, ke lava foki he kiʻi gāue. He ko te kau gāue palagi, neʻe lava foki ia he maʻu tana kiʻi foʻi falā. ʻE na totogi foki ia haʻana ʻu kiʻi finemātuʻa ke olo age ʻo tokoni. Pea neʻe lava he neʻe tali lelei e te kolo ʻo matou gāue fakatahi ai ki tona tā ʻo aʻu ki tona koka. Kae ki te tā ʻi te ʻaho fuli ʻe ko he tokolua. ʻE au kole leva ke ʻi ai he tokolua ke fai tona ʻu ʻaho ʻi te ʻaho e tahi. Ko te tokolua ʻaia ko tamatou Laututu e 100 ʻi te ʻaho. He na taki 50 leva te Laututu. ʻO maʻu te 100, pea ʻapogipogi tahi e tokolua. ʻO feia pe, ʻo aʻu ki te ʻosi. ʻE hoko la ʻihi temi kua ke tuʻa lua koe he fai ʻo tou ʻaho. Pe ʻe tuʻa tolu feia. ʻO fai pe ki te hoki ʻosiʻosi lelei. Kae neʻe matou fai ai mo te hahaʻi gāue palagi. He neʻe au kole age foki, ko te gāue foki ʻaenī ʻe fai ʻi te ʻofa. Pea ʻe maʻua ke mai mo te kau gāue palagi. Ke fakatahi fuli, ʻo tā ia e matou, kae gāue palagi foki ia. Pea kua ui mai pe foki ia ke totogi pea ui atu. ʻE ʻi ai te kiʻi totogi. ʻE ke ʻaumai he kiʻi 10,000 moʻo kumi he foʻi pane ʻa te kau finemātuʻa. Kae tā matou taʻau tutu. ʻO lava ai foki, lava ʻosi ai te gāue ʻo aʻu ki tona ʻosi. ʻO koka fuli ai la te finemātuʻa vaivai, pea mo siʻi fafine ʻae tokotahi, maʻu fuli te ʻu kiʻi gatu. Fakaʻosiʻosi la kua fai leva te kiʻi fakahaoga, pea kua fiafia fuli ai. ʻO haʻu pe te pule kolo mo tana ʻulagia te tagata, ʻo fakasiosio. Ke fiafia foki ʻonatou loto, he au ʻiloʻi ʻe tahi fiafia ki ʻonatou ʻohoana mo tanatou ʻu fānau kua lava lelei foki te kiʻi gāue, neʻe mole foki feala ke ke mafai, hau kiʻi meʻa tokotahi. Kae ke mafai, ʻio, ʻe mate te matuʻa ia. Kapau ʻe haʻu ko he foʻi toko 30 ʻo fai taʻau koka. Ko te fai e te matuʻa he ʻumu e 30 ke takitahi te fafine mo tana ʻumu. Koia ʻae neʻe au fai ai te ʻu kiʻi fakakaukau ʻaia. Siʻaki la te ʻu kiʻi meʻa ʻae fakavale ʻae, he ko tatatou pe ʻu meʻa. Kae feala pe tona liʻaki. Kae tou tahi haʻu ʻi te ʻuhu mo tau foʻi pane pe ko hau kiʻi moʻi magisi momoko, mo hou moʻi vai ki heni, hou galo pe ko hea, ʻo ʻosi pea tou kai hoʻatā ki ai feʻauga. Mole la toe ʻi ai he kinakina. Pea talu mai ai nei, pea ʻe au fiafia pe la ki ʻAliki he au sio, ʻe toʻo pe ia, tauhi lelei ia, koia ʻae ʻe au ui ai au, ʻe tauhi pe ia, he ko ʻeni la, ʻi toku kolo pe. Kua toʻo pe natou te ʻu fakatuʻutuʻu foki ʻaia neʻe au fai, he pea au ʻiloʻi ia natou lelei ia. Pea koia foki la ʻae ʻe au ui ai au. ʻE mole feala nei ke siʻaki te ʻu gāue. Kae kapau pe ia ʻe ʻalu atu te temi ʻe feafeaʻi kae au ui, ke fakakaukau lelei pe, pe ʻe ke gāue papalagi, pe ʻe feafeaʻi. Kae ke haʻu liliu mai pe koe ʻo nofo ki tou nofoʻaga fakafenua, ʻe maʻua pe ke ʻiloʻi te ʻu kiʻi meʻa fakaʻapi ʻa tatou. ʻI taku fakalogo atu Ilaisa Kulimoetoke, kua ʻosi leva ia tau faʻe pe ʻae ʻi tou kiʻi loto fale mo tou kiʻi famili, neʻe ʻi ai te kiʻi temi kua hilifaki atu ki tau faʻe ʻae ki te hahaʻi fafine fakatahi ʻi Akaaka, kua ke toe faʻe ki te hahaʻi ʻae fafine ʻo Falaleu. Feafeaʻi Ilaisa ia tau pukepuke mai ia te faʻahiga tuʻulaga ʻo te faʻe ia koga fuli ʻaia neʻe kua ke maʻuliʻi? ʻIo. ʻI tona ʻuhiga ki ʻAliki, mole ko haku fia atu. Kae au, ʻi te ʻu meʻa fulifuli ʻaia, ʻe hage kua tuku mai he falala kia kita, ʻe ʻuluaki tuku ia kita ki ʻaluga. He mole kita lavaʻi kita he meʻa mo kae mole tokoni mai te ʻAtua. Koia pē ʻe au ui ai, he hoko atu pē ia ki te ʻaho ʻaia, kua ke mahino lelei pē koe ki te meʻa ʻe tonu ke ke fai. ʻE ke ʻofa ki te hahaʻi, hagē pē ko tau ʻofa ki tou kiʻi famili. ʻAē lā neʻe tupu ai pē, ʻe tupu ai tata fia foaki te ʻu meʻa fulifuli ʻaē mo faigaʻi ke liliu mai te ʻu fakakaukau ʻo fakamaʻamaʻa, ko te fakafīmālie ʻaia. Tāfito ki tou ʻohoana. Pea mo koe pē foki he, ko koe foki lā, ʻe mole ke lavaʻi pē foki lā he fai ʻo he meʻa, mole ke maʻu hau falā mo totogi ʻo te hahaʻi. Ko te ʻu faʻahi lā ʻaia, ʻe fakakaukau pē kita ki ai he, ʻe gāueʻi ia, ʻe gāueʻi e te tagata ʻaē tou fakalogo ki ai. Koia ʻaē ʻe lava ai pē ia tō lelei te ʻu kiʻi koga kiʻi ʻaliki. Aleta Telepeni, ʻe ke maʻuli foki koe ʻi te kolo ʻaenī ko Vailala, ko te tahi foki ia kolo faʻa gāue. Tāfito ʻi tatau pē ia te tagata mo te fafine. Neʻe feafeaʻi ia taʻau ia maʻuli mai, toʻou ia ʻuhiga faʻē ʻi te kolo foki ʻaenī ko Vailala, pea mo nātou ko te ʻu faʻē fuli ʻo te kolo ʻaia? Kua lelei kiʻi ʻaliki. Ko te fakalavelave leva kua ke fai mai huʻuga ia mo toʻoku ia kiʻi kolo, ʻaenī ko Vailala. Au mahalo ʻe tatau fuli pē te fafine ʻUvea nei. Kae ki te kiʻi kolo foki ʻaia, ʻe hagē pē ko te ʻu koga kua fakahāhā mai e he tehina nei, huʻuga mo te ʻu gāue fakafafine. Ko te kiʻi kolo ʻaenī ʻo Vailala, ʻe mātou gāue fakatahi foki. Ka ʻi ai he ʻu koga tāfito he ʻu hagē lā ko te teuteu lā ʻaenī ʻo ʻuhiga mo te fakanofo mo seniolo. ʻE mātou sikaki mai ia muʻa atu ʻaenī ʻo te heʻeki fakahoko, ʻe ʻi ai ʻamātou ʻu kiʻi gāue ʻe fai. ʻO hagē lā, ko hamātou lalaga. Tahi haʻu te fafine mo tana kiʻi moʻi lau ʻakau, pea mātou māʻopoʻopo leva ki tomātou faʻu, mo tamātou kau fafine kātoa ʻo te kolo, ʻo fai tamātou ʻu kiʻi gāue ʻaia. Tahi fai tana kiʻi fala. Pea mo fai leva ia te ʻu, ko te ʻu tuʻutuʻuni ʻe fai mai, pe ko he sikaki mai ʻo ni ʻu sisi, pe ko ni ʻu kahoa, pe ko te ʻu mutuʻi fala foki lā tāfito ʻaia ʻe mātou lalaga ki ai. Ko te ʻu meʻa fuli ʻaia kiʻi ʻaliki, ʻe mātou māʻopoʻopo ki tomātou ʻapi, fakatahiʻaga, ʻo faʻu. ʻEi, fakatahi. Koia lā, ʻi te ʻaluʻaga foki mo te tahi fafine ʻaē hagē mole māhani, heʻeki na ʻiloʻilo feʻauga ki he ʻu faʻahiga gāue, ʻe na ʻiloʻi mai ai tāfito ki te fakatahi ʻa te fafine, ʻe ke haʻu koe heʻeki ke mahino koe ki hina meʻa, ʻe haʻu Ilaisa ia, ʻe mahino ia ki ai, koia lā ʻe vaevae fakatahi leva ia te ʻu manatu ʻaia mo te ʻu ʻiloʻilo feʻauga ʻaia. Pea ko he meʻa lelei ia te gāue fakatahi ʻa te hahaʻi fafine. Koia lā, kiʻi ʻaliki ʻi te temi ʻaenī, au fakavikiviki ki te hahaʻi fafine ʻo ʻUvea nei mo Futuna, ʻo feiā pē lā mo siʻi ʻu hahaʻi fafine ʻo te ʻu tuʻa puleʻaga. ʻI te temi ʻaenī kua fakaʻalikisia ia ʻi sotatou ʻaho ʻaē ko te fafine, ʻe au ʻamusia age au mo au fakavikiviki ki te kau fafine finemui ʻaenī kei nātou lava ʻo ʻōmai ki te ʻu fale fakatahiʻaga, ke nātou hoko atu ia te maʻuli fakafafine. ʻO hagē ko te temi muʻa, neʻe mole puli he finematuʻa, mo he fānau, mo he finemui, ʻi te ʻu fale fakatahiʻaga. Ko te māʻopoʻopo ki ai ʻo faʻu ia te ʻu koga ʻe tonu ke tuku holo ki te temi pea mo fakahinohino kia nātou ʻi he temi ki ʻamuli, ke nātou popoto ʻi te fai ʻo te ʻu gāue ʻaē neʻe mātou fai tomātou temi. Aleta Telepeni, ko te temi felāveʻi ʻa tātou kua fakatātā ʻosi pē. ʻE au tuku atu pe koteā ia tau fakaʻamu ki tou ʻuhiga faʻē ʻaē ʻi te loto fale, kia nātou ko te ʻu faʻē fuli pē, tatau pē mai te faʻē ʻaē kua vaivai ki te ʻu faʻē ʻaē kei finemui ʻe mamata mai. Mālō kiʻi ʻaliki. Ko hina kiʻi tuku nounou atu pē ia, pea kapau lā ia mole kātoa, kaʻe ko taku pē manatu ʻa te kiʻi faʻē tokotahi ʻaenī. Ko siʻaku fakamālō pē ki te fafine fuli, mo taku fakafetaʻi ki te fafine fuli, ʻi te ʻuhiga faʻē, ʻamusia lā ko he faʻē ʻaē kei maʻuli. Kei ke akoʻi, pea ke palalau ki tau kiʻi fānau. Mo siʻi ʻu faʻē, kiʻi fānau kua hala faʻē ʻi te mālama ʻaenī. Ko ai kei na haga ʻo fakatonutonu ʻanatou ʻu kiʻi aga, koia lā ʻaē ʻe au fakamālō ai pē au ki siʻi faʻē fuli ʻo te temi ʻaenī, ke kātaki pē ʻo pusiaki pē, pea mo faigaʻi mo akoako mālie pē ia te ʻu kiʻi fānau, ke nātou maʻu ia te ʻu temi ʻaē neʻe maʻuli ia e ʻanatou faʻē, pe ko ʻanatou kui, kua hili age, ke natou maʻu ia te ʻu lelei ʻaia mo te ʻu koloa ʻaia moʻo faʻu ake ʻo tonatou maʻuli ki he temi ka haʻu. Fakamālō lahi atu ʻAleta Telepeni. Ilaisa Kulimoetoke, fakaʻosi leva mo tou potu ki hina ʻau fakaʻamu pe ke fia tuku age ki te ʻu faʻe fuli ʻe mamata mai. Io. Kiʻi ʻaliki, ʻe au mahalo ʻe mole hina tahi faʻahiga fakaʻamu ʻe maʻu e he fafine ʻe kehe age la ia. Ko taku fakaʻamu kiʻi ʻaliki ʻi te temi, ia koe fafine ʻe hage ko he ala ʻo te maʻuli feʻofaʻaki. ʻE au kole atu ʻi tou faiva gāue, ke ke gāue ʻi te meʻa fuli ʻaki te ʻofa. Fanafana ki te ʻohoana, ki tau tama, ki tau taʻahine, ia te tokalelei. He ʻe tou nofo nei ʻi te ʻu temi ʻe faigataʻa. Tou falala ki te tokoni mai ʻa te ʻAtua kia tatou, ke feala ke tou gāue ʻi tona manavaʻofa ki te feʻofanaki. He ko te meʻa ʻaia ʻe tonu kia koe fafine, ʻi totatou ʻuhiga fafine, ko tatou ʻe tou taki ia te ʻofa pea mo te faifaitahi ke feʻofanaki te nofo ʻa ʻUvea ʻi te temi nei mo Futuna, kae tafito pe ia totatou ia kiʻi motu. ʻAe au kole mamahi atu ki tatatou faiva gāue ʻa te fafine, ke tou toe faiva ʻi te fanafana ʻi te ʻaho fuli ki te tagata ia te tokalelei. He fakalogo pe ia ki te fafine te tokalelei ʻa te tagata. Ko tona ʻaia gata kiʻi ʻaliki ʻo hina kiʻi tuku muli ʻe fai atu ʻi siʻi palapalalau ʻa tatou. Fakamālō lahi atu Ilaisa Kulimoetoke, feia ki siʻou faʻahi ʻAleta Telepeni, ʻi te ʻaluʻaga pe ʻo takulua fakakaku mai ʻo fakakoloa ʻi tatatou talanoa. Pea kāiga ʻe mamata mai, ʻe hoko atu pe ia te ʻaluʻaga ʻo te felāveʻi ʻaki leva ia tatatou matameʻe muʻa ʻi te lakaga ʻae ki te foʻi meʻe fakapalokia ʻaeni ʻo Hahake ʻi te taʻu 2008, ko te ʻaho Falani ʻaia. Kāiga, ko kau pē leva au ʻi te lea ʻaē kua lelei atu ai pē ia te afiafi ia. Ko tou nonofo maʻu he tou toe kiʻi unu atu pē muʻa ki te 2005 ʻo toe mamata ai ki te ʻu pāki tāʻofi ʻaenī ʻo te fetogi ʻo te ʻu pamu vai ʻaenī ʻi Falaleu. Kua maʻua te kau gāue ʻo te fale hila ke nātou toho ake ki ʻoluga ia foʻi tuio ʻe 17. Ko meta tuio ʻaia ʻe 40 ʻi te lalo kele, pea hoki toʻo ake leva te foʻi pamu ʻaē tonu ke fetogi ʻi te pamu vai ʻaenā ʻi te toafa ʻo Falaleu. Pamu ʻaia ʻe na tufaki te vai ki hahake ʻo kamata ʻi te magafa ʻaē ʻi Holo ʻo aʻu ki te Talavo, Afala pea mo ʻihi potu ʻo te palokia ʻo Muʻa. ʻI te kua māhani e te kau gāue ki te ʻu koga fēia, ʻe nātou olo atu ai pē ki Falaleu. Ko te lotoʻā ʻaenī, ko te lotoʻā kua pupunu. Pea ʻi taku haʻu pē ʻo fakasiosioga te ʻu meʻa gāue, au sio ʻe toka lelei pē. Kae ko te meʻa pē ʻe tonu ke mahino ki te hahaʻi, ko te ʻu masini ʻe ʻi ai pē te temi ʻe tonu pē leva ke maumau, mole leva haʻele tuʻumaʻu ʻi te lelei, lelei tuʻumaʻu. ʻI te ʻu fakamahino ʻa te kau gāue, ko he gāue faigataʻa. Koteʻuhi ʻe ʻi ai ʻihi piesi fetogi ʻo te ʻu koga ʻaē maumau mole foki maʻu ʻi ʻUvea nei, pea maʻua ke komate ki te ʻu fenua tai. Koia ʻe fuafua loa anai tatatou talitali. Ko foʻi pamu foki ʻe lua ʻe tuʻu ʻi te lotoʻā ʻaenī. ʻE ʻi ai te tahi pamu neʻe kua feala pē kau haga toe fakamaʻuli. Pea ko te lua pamu ʻaenī lolotoga ʻaenī tamatou kau gāue, ʻe faigataʻa ʻaupito, he ʻe lau ki te meta 40 tupu tona hifo ki te lalo kele. Pea ko tona toho ake ʻaenī ki ʻoluga, ko te ʻu tuio ʻukamea foki, ʻe fua loa he ʻe toʻo ake pē he tuio, ko te ʻu tuio meta 3, pea maʻu muʻa ke veteki, pea la Mikaela, ʻe faigataʻa ʻaupito, pea tuai. Koia ki te faʻahi ʻaenī ʻo te gāue, ʻo aʻu pē ki te koga ʻaē ʻo te ʻalu kovi atu ʻo te vai ki te kāiga ʻo Hahake, fēia pē ki te potu ʻo Muʻa, ʻe feala nei ke fuafua loa. Kua mahino atu te maumau ʻo te pamu mo te mole maʻu tonu ʻi henī ʻo te ʻu piesi fetogi. Kae logo he meʻa ke feafeaʻi, tou nofo pē la ʻo fakalogo. He kua tou ʻiloʻi fuli, ko te vai ʻe ʻaoga ʻaupito ki totatou maʻuli mo meʻa fuli ʻo te mālama ʻaenī. Pea kāiga, ʻe fakaʻosi atu leva ia totatou temi talanoa e te maʻu ʻaenī ko Gaby Katea ʻaki ia tana hiva ki te kava. Mamata mai. Walisi mo Futuna, tou tauʻi nei ʻaki pē leva te hiva ʻaenī ʻo te kava. Ko te kava, ko te malumaluga ʻo ʻUvea mo Futuna, hikisiaʻaga, nekenekeaʻaga ʻo te tagata Futuna mo te tagata ʻUvea. Au ʻofa atu. Fakatapu ki taua, pea mo te fakatahi. Kau fakahauhau ki te kava kua fai. Ko te kava talaga mo te kava talitali. Ko hina felaveʻi ʻi ʻaenī afiafi. Kua toka te taua, takatu te fekau. ʻUluaki huʻa kava, pea tuva holo atu. ʻOi te toe kava, tuku la maʻau. Kehe pē ke mahino, naʻi ʻona palalau. Launoa te paʻaga, launoa te koloa. Kehe pē ke mahino, naʻi ʻona talanoa. Launoa te paʻaga, launoa te koloa. Kae taki kita ki muʻa pe. Te aga manavaʻofa. Pea koia kāiga ʻe mamata mai, ko ʻena ia te kātoa ʻo totatou temi talanoa ki te afiafi. ʻE au fakamālō lahi pe ki takotou fia fakatahi tuʻumaʻu mo mātou mo fakaʻamu neʻe tō lelei pe ia koga fuli neʻe vaevae atu ʻi te afiafi. Toe fakamālō lahi pe kia nātou ko te ʻu tuagaʻane mo tehina neʻe tokoni mai, kae kua mātou tauʻi neʻe mo ʻofa atu, hoki tou toe fakatahi ki te felianima. ʻOfa atu.